Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas ana pauluan. Biyag, iti isla, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dagito'y kaditi nakalapam lakay? Wan bakit? Basit ita tinakalapan. Tadang amin mapaspasungadan na bagyo. Nagdadakkel ti daluyon iti tao. Anya nga rod ngay lakay. Maala, itulod nak nga rodon iti ayan ti bangka pangilugluganak, amang ipan iti ikan iti dakkel nga isla. Bitbitin nga rodan ta basket mo Tay tulod kan iti paglugana mabangka. Darasam nga rod, tani. No ado ti makauna iti dakkel nga isla, nalakanton ti ikan. Basit lang nga rodon ti nakalapam, maabutan pa iti nalaka apresyo. Ala, inta nga rodan, bakit? Nakalugan ka din ni nanang iti bangka pangilugluganan ka dagiti ikan, tang? Wan anak, mapan kakadimetan iti dakkel nga isla? Wantang, dandani man ti panag-eskwela. Ala, ikagumam ti makaturpos anak. Nakaro ti rigat ti mangalap no agbagbagyo. Saan tayo ang makakalap? Ikarik, tatang. Kayat ko ang makapantayo kumamat iti dakkel nga isla. Basit nga isla to'y ayan tayo. Dadidigra, masapol ang mapantayo agbakwit iti dakkel nga isla. Sana laka amarga ay dito itakadaratan, tatang. Saan a safety apagyanan no adda bagyo? Wen nga rod, iso nga iti evacuation center iti dakkel nga isla ti paggigyanan tayo no adda bagyo. Adda kumamat mabalin tayo. Tapno makabalay tayo ijay. Bareng matunoy day tangara pa apyo, tang. Nabayagan day tangara paap mi. Ngam awan mat ngamin mabalin tayo. Awan paggatang iti uray pagpatakdaran la iti kalapaw ijay. Gam dito'y isla ti kadaratan. Awan akin kuko at nababagyo. Awan mangiparit iti agpatakder iti kalapaw. Sa maysa, adu ti dadakkel abilog akakumpetensya ijay, tatang. Ne, ada ka matgaya man dito'y dakkel nga isla. Dasapa ka di ang nagrobot ti pampasahero a ferry boat. Wala, kadwa na pasahero kat estudyante nga anak ti mangalap akas kada tayo. Ay, nagbasit lang arodon ti masapulan tayo. Kubraan pa ilang dagiti akin kukwa kadagiti pangiluganan tayo nga umay dito'y isla, tiyendaan, ken pagadalan. Isuda ti bumakbak na. Idinto ada tayo ti may lumlumlum iti rigat. Naanya nga rod kat isuda ti ada kwartana, anak ko. Makagatang da iti dadakkel a pagluganan akas iti ferry boat ken cargo vessel. Wan nga agpayso na. Nagrigat ti sasaadon tayo. Agpayso day ta, anak ko. Dagiti marigrigat amang ngalap, awan lulong awan da. Gapo iti daytoy arigat. Ikagumaak ti makaadan. Tapno agbaliw mat ti masakbayan tayo. Apay nga da ka dito'y pagadalan mi. Rumbang ko mga ijay pagadalan yu ti ayan mo. Insa mirak ti may. Tawan klase mi iti may sa subject. Awan ngamin ti maestro mi. Ngam ada klasik. Sumrak kami ninton madamdama. Umay kalahan kitaan. Mailiwak unayan kan ka. Di nakadimat ka iliw. Mailiw mat ngam masapul nga ito radta taagadal tapay. Mabayag pa iti pa nagturpos ta. Kasla di akong makauray. Iniunay-unay dagiti dadakkel ko nga agturpusak pay. Kayat ko nga iyaon ida iti rigat. Nagrigat ti agigan latay ja isla tayo. Kanayon amalayos. Kapilitan nga agyan tayo pa ilang ijihay. Taisukat nga ron ti mabalin tayo apagkalapan. Iso nga aganos tapay. Ingka ni dya pagadalan yo. Agsakripisyo tapay. Anak, apay akas taunay aliday mo. Nanang, dakas ka di. No sarong karak ni Dibora ije pagadalan da. Kinalikaguman dagiti dadakkel na. Asaan kayo nga agadal iti maymay sa apagadalan. Taamangan no mailawan kayo. Iso atong palem kumamet ti kayat da. Ngam, saan kami mat nga agaramid iti may kaniwas? Di mo maibagad ay ita, anak ko. Among matan ti agtutubo ita.
Nakurang da iti disiplina iti bagida. Nang runa no kanayon da ngagkuyog. Saan mata, nanang? Ang masapul atong palem ti imbaga ti dadakkel ti kaayan-ayat mo. Pagsayaatan nyo matlaang. Para itinasayaat amasakbayan nyo. Agayan ayat kami ngagpaiso. Ngaman-mano kami mat ngagkita. At dan samad panggap mo, iti kolehyala, kanayon alumugan iti ferry boat. Kolehiyala ka di agnagan iti Devora? Day tamo tinadamag ko. Masapul nga agdalan iti dakulak ko dahi di babae. Kasano kuma? Ijay mat may sa a ferry boat ti paglugluganan na iti bigat. Tapang malamtaman. Awan pa'y kinayat ko ajak nagunod, Leia. No kursunadam day jay a babae. At damat kursunadak a lalaki. Akanayon mat alumugan dito'y ferry boat. Iti bigat alumuglugan ni Devora. Kat jay lalaki ako sunadam, iti mat malag. Aramidak mat amin akabala. Tapno matagikwak day jay a lalaki. Nagtaar ko naman. Uray siyak mata, awan makalapad kanyak. Armat ni Devora. Kanayon ko makita iti pantalan. Nukas di apa nag-aawid. Kan pa nagsasarak dagiti estudyante. At na nakaidanon kanyak, nagkita kayo kano kini Romy di pagadalan nyo. May pimasyar ijay, tatang. Maamakak ngamin, nga mga numaitulat ka iti kasinsin mo. Pagadadalin da, ngam sabali mat gayam ti nararamid na. Pagamuan ta nagsikog adi na oras, sana na nagtuloy ang nagadal. Saan ko nga ramidan day, tatang? Pangasim anak ko, numakiasawa ka matlaang, ibagamon, tapno sa anak amang namnama iti awan. Sa anak pa'y amaki asawa. Napatpatag ti masakbayan ti pamilya tayo. Agyaman ak no kasta ti kapanunutam anak. Da kami kumapamilyam ti panunutam. Inton makalungaw tayon. Nawayakan ton anak. Ikariktang, saan kayo apaayon iti tarigagay yung agbaliw kumamat ti panagbiag tayo? Pasensya ka na anak. Saan mo't apara kanyak laeng daytoy akid-kid dawag. Oh, apay amalmalday ka, guwapo. Apay ngay may kadito'y kabin ko. Dakas ka di? Siyak ti para dalos kadagiti kabin dito'y ferry boat. Adda karbangak amapan iti kayat ko apapanan a kabin. At dakar bangam, nuawan ti tao. Taagdalos kakat nga. Ngamaddaak mo dito'y. Kas kala babae, taar sagid kalaunay. Lalaki mat ti panagkitak kan ka. Saan mat abakla? Pangaasim, aday wanak dito'y. Oo na yan. Kaya't mo kadi, tao may kaikan iti kanam dito'y. Makastrukak iti kusina dayto'y a ferry boat. Sa anak ang mabisin. Sa maysa, adda balon ko ataraon. Madlaw ko nga daliday kadagita matam. Apay kadi. Ay ayatag ni Romy. Ngam patpatgag mati pamilyak. Anya ti kahit mo asawan? Lapad ka di ti pamilyam iti ayan-ayat ka ni Romy? Saan ko ngayon libak kadagiti dadakkel ko ti relasyon mi? Ngam kinid daw ni tatang, aliklikan mi kano ti agsinarak dito'y dakkel nga isla. Gapo ka di iti napasamak iti kasinsin mo? Kasta nga ron. Kaslakat adamang sipsipot kanyak, kat dumanon ka ni tatang, no kas dyan ngagkita kami ka ni Romy. Adda ka di guram ka ni tatang mo? Saan ko arumbang aguraan, gapo lang iti bukod ko pagragsakan. Kas may nga ama, ti pagsayaatan nyo amin, ti adakan kwa na. Tinapud no panagayat, napakuyugan iti sakripisyo. Isakripisyom ka di ti panagayat mo kan ni Romy? Apay, adda ka di relasyon nyo iti may sa kadag iti crow iti ferry boat. Dahita ngamin tinadamag ko. Awan, nanang. Ngam kanayon nga umasidag kanyak. Nukas diyang agluganak iti ferry boat. Sa bagay, adda trabaho na ijay.
May sa akro. Ngam saan kong ayayatan, nanang? Amuyo mat. Addan ka ayan ayat ko. Tika di anak ti pada tayo amarigrigat. Damag ko, kat saan nga ayunan ti ama na ti relasyon yo. Saan nga iti kasta, nanang? Ti kayat na. Kat saan kami pa'y nga agasawa. Madanon to kanulat ta. At damot kit di kalintagan na. Tagad adal kayo kat ngarod. Ngam pati ka di pa nagkita mi, kat maiparit pa'y. Kasla sakripisyo day takanyak, nanang. Addaman nakadamaga. Adda kanumot relasyon di agnagan iti Devora ken Romy a kursunada. Pudno nga taday ta na damag mo. Apay adyak pa'y ide nakita nagkuyo. Saan mat nga ulbud di tao anak kaibaga kanya? Duktalam man no pudno day ta. Tano pudno? Ikagumaan ta arak-arakan ti relasyon da. Talagang aramidak data. Uray saan mo nga imbaga. No aglugan to pa'y dito iday di Romy. Padasa mapikutin. Igagarak met nga ibaybayag ti idadanon ti ferry boat iti dakkel nga isla. Sige. Padasak abarteken ti loko. Tapno mapikot ko. Inton mapanmanendag iti estudyante iti dakkel nga isla. Siguradong aglugan to ti loko. Ket, isayang kat kuntumat kan tigandat ko. Ay, adda ka no bagyo asumungad. Ay, saan mo nga ipamalam ti ipapan mo ijay dakkel nga isla? Sigurado nga awan agbiyahin no malam. No kasta nga adda sumungad a bagyo, nanang. Ay, agrubwat ka nga ruden, tapno makalugan ka iti ferry boat amapan iti sentro nga isla. Una nang. Sigurado amapan mo't ita ni Deborah. Agawaam nga rod, Sigurado masapa amapan. Taam mo ti tao, asaan makabiyahe inton malam. Saan lakit di apalubusan dagiti Coast Guard nga agbiyahe inton malam? Para mutlaeng iti pagsayaatan dagiti tattao, ti aramidan ti Coast Guard. Agsagana ka anak ko, ta itulod na ka ni tatang mo iji Pierre. Masapa siguro ita ti robot ti ferry boat. Taam kanda ti sumungad a bagyo nang. Lakit di anak. Iso nga isagana mo dagiti itugot mo, takaduan na ka ni tatang mo. Basit matiawit ko na. Uray di na kon itulod, tapno saan ang mabannog. Masapol akaduan na ka, tanasapa pa'y unay. Nasa isaya at no dakaduam. Uray saan kuman ka, takaasim at ang mabannog ni tatang. Pakaragsakan nati mangitulod ka, Devora. Mala, ingka agrubwatan. Umay kan, ta itulod ka iti cabin mo, Romy. Saanan? Ibagamlangan, no sa dino akabin ti papanak. Si Kamot, kas kala babae akabuteng na ti lalaki. Kabaalak ti mapan iti kabin, uray awan kadwak. Adakan ka day ta. Ngam umayak matlaang ijay no addain nak itulod. Saanak pa mapan iti kabin. Agyanak pa ilaan ni Jebiodek. Oray siya, agyanak mat ditoy. Saan ka diya kayat mo ti mapan iti kabin? Kayat ka nga itulod itay. Ngam gaputa di mo pa'y kayat ti mapan. Danggayan ka pa'y ditoy. Asidagtan iti Pierre. Adulakit iti karga iti ferry boat. Tamay salaang ti agbiyahe ita. Wan tatang, umunag kayo ka di pa iti ferry boat? Kayat mo kadipay nga itulod ka iti uneg, anak? Saanan tatang? Agyaman ak iti panangitulod yu kanyak dito'y Pierre. Kayat ko matimapan iti view deck ti ferry boat. Sige, di damat siguro iparit, tadakmat nga itulod yu. Amamok ti may sa kadagiti crew ijay. Barang no adda ket palubusan nak. Urek patinggak lang iti view deck ti ferry boat. Sige tatang, intayo nga rodan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla.
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agayan ayat da Romy kan Devora. Ngam kinid daw ti ama ni Devora, aliklikan da payla ang ti agsinarak, tapno maigad da ti panagadal da. Iti sabali abangir, ni Ivan ti kapitan iti may sa ferry boat, kat may samat a crew ni Leia. Agpadamot dagito yung agkursunada kada Romy kan Devora. Iti may sang aldaw, intulod ni Tata Pedro ni Devora iti Pierre. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Amamok ti may sakro ijay, anak. Barang no adda, ket palubusan nak, nga uray aging galang iti view deck ti ferry boat. Sige, tatang. Intayo nga rudan. Kanayon ka nga anak Nang runa ket addamanin sumungad a bagyo. Da kayukit di tatang. No umayon ti bagyo. Mapan kayon adagos iti evacuation center. Malayos man dito'y basit nga isla. Wan anak, basta nagserena ti mangilugan kadagiti tattao, mapan kami mat adagos kininanang mo, kandagiti addim. Imbag to no makaturpusak, tatang. Agtrabaho ak iti dakkel nga isla. Ijay tayon to nga agnaad. Sabay ko maanak. Isungay gaid mo ti agadal. Ta ikagumaak mat ti mangisakad iti panagadal mo. Ni Deborah kan ti amana. Sumungad da dito eh. Masapol adidak makita. Bumabaak iti kabin. Oo, apay adinardaras mo ti pimanaw. Papanama. Mapanak iti kabin. Agsubli akto intun madamdama. Umayak mat nga rod. At dain nakitaan ijay ayan ti kabin. Apay nga itaka lang amapan. Itay kapay anak katakdar iti ayan ti biodek. Itala ang mat anapanunot ko. Dakis ka di. Subyak to ni Deborah intun madamdama. Nung makapanaw ti amana. Anya ti ko nam. Diyak na awatan. Ipigpig man. Awan, addalan na lagip ko. Hi, Deborah. Siya ni Ivan. Ti kapitan iti daytoy a ferry boat. Ammom tinagan ko, sir. Awan ti saan a makaamuken ka, miss. Kayat mo asawan, sir. Ammom amin anagan dagiti miss ditoy. Mamuak laeng, no kayat ko nga mamuen, Miss Deborah. Taapay ko mga interesado kay tinagan ko, Sir Kapitan. Amom, nagpintas ka man. Dave, sweetheart. Oh, Romy! Ada ka mat ditoy? One sweetheart. Ala, intan ijay baba. Tapno maidisum dagiti awit mo. Okay. Sige, Sir Kapitan. Mapan kami pa'y. Apay anak karupangit ka. Madin sakit ti aldaw mo ita. Mayat ko man, no saan asimangpet da dya, Romy. Dinadaal na ti aldaw ko. Aywan, nakita ka naglugan ita. Mayat ko man ti rinabak may tay kini Devora. Ngam simangpet kit din. Dinadaal na ti diskartek. Buisit. Malas ang arod. Sapay isayang kat ko kumati plano kita. Kasanun, adamot bantay na. Bastag sagana ka. Inton sumaron no abiyahe. Aramidan tanti plano. Ilikaw ko ti ferryboat. Tapno mabaybayag ti panagdalyasat tayo iti tao. Kat, maaramid ko matanti plano kung aramidan kin ni Romy. Kat nawayak to matan kini Devora.
Awanan ti laped. Dalosan pa ti dalanta. Tapno nalaka ti dumalyasat. Kukwa ita day di aromi day ti agundaway. Ngam kukwak tumat inton sumaruno. Iso asaan nga agsigsigurado. Dito ika, tapno agin na si dagta iti kabin. Sa bali ti panagis-isem day di kapitan ti ferryboat kan ka. Kas langyer ti mabisin aliyon. Sobrang mat na mabisin aliyon. Sa anak mat amakan, tapno pagbibisin anak day dya kapitan. Deborah, liklikam ko maday di kapitan. Maditigandat na kan ka. Pagkunamat, ama di tigandat na. Madlaw ka dagi titigtignay na. Basta, kaslaliyon ti panagkita kan kwa na. Tapno di mo mat ko na. Sige, likli ka. Agyaman ako unay, sweetheart. Ay, nakita kayo itay kanitatang mo asumungad. Iso adi nardaras ko tibim mo ba, dito'y ayan ti kabin. Kabutang mo ka din ni tatang ko. Saan mat? Ngam amangan no agdwa-dwa. Numakita na nga agkalugan ta iti ferryboat. Maawatam ko man ni tatang ko. Amken na ngamin ang mapasamak, tinapasamak iti kasinsin ko. Nakalako ka din iti ikan. Wen, ang adapay may sa asaan anak kabayan. Diya aglaklako itinatang di taigid ti tiyendaan. Inakpay singiran. Malaing kakarod singirunan, tamapantan ijay Pierre. Ang mga numapanan ti pagluganan ta a cargo vessel. Ay, wen tanangin at ti pampasahero a ferryboat. Ay wen taad da kaming kabin ang mabalinta pagiladan. Ijay ngay pangilugluganan da iti ikan kat agtugaw talatan no sa dino dita. Sige, inak nga rudan. Urayin nak ditoy, taagkuyog ta amapan ijay Pierre. Ale, taadapay nga rod mapangkugatangan. Agkita tanton ditoy. Sige, aginuray ta nga rod ditoy. At datayon dito'y dakkel nga isla. Itulog kan iti pagdagdagusan yu abalay. Saanan, tawan mo't nadagsan nga awit ko. Amangan nadamanan mangidanon ka ni tatang. Diyak kaya't asairan tirik na ni tatang ko. Sige nga rod. Tamapanak mo't iti pakidagdagusak. Saan kan nga gliday, sweetheart? Agsakripisyo ta ko, ma. Anya nga rod nga eh. Sige nga rod, sweetheart. Ay, manupay atawon akas to'y talatan. Bayam, tainton makaturpos ta. Uray saan tanton nga agsinsina. Kaanon to nga taday ta? Inton madanon ti tiyempo. Kalpasan ti ulap, agparang tumatlaang tilawag ti init. Kaslasaan amadanon day ta alawag ti init ako nam. Saan ka amaawanan itinamnama? Kabayatan asi bibiyag ti tao, at dalat tanamnama. Nakitak ti kaayan ayat mo analiday, idinasabat ko. Ada ka di saan nyo anak kinaawatan? Napaay laang, takayat nak nga itulod ija pagdagdagusan tayo, ngam imbagak asaanan. Anya ka di ti dakas na no itulod na ka iji dagos tayo. Diyak laang kayat asairan ni tatang ko. Ada ngamin mangidanon, no kasi nga agsinarak kami ka ni Romy. Anya? Asino ti atapo mamangidandanon? May sa siguro kadagiti estudyante nga agga po ija basit nga isla. Sip-sip mo't day ta kalugaram. Awan ka di kinaapam kadakwada. Sanak mo't aman nakiapa. Ngam adu ti agkursonada ka ni Romy. At apag amay sa kadakwada ti mangidandanon ka ni tatang. Inton umay alawas. Isayang kata ti plano ta. Itanyaman nga oras, nakasaganak. Sa dino ka di ti pangipanamto iti ferryboat. At dapat isla iti aglawlaw. Mabalin ko pa nga ipanijay. Agrikos tayo. Sige, inton umay alawas. Aramida kon ti plano. Aramidan ta ko nam. Sigurado nga iti malam nga agbiyahe ti may sa kadakwada. Tawan ti bagyon. Imbaga di ka duam a kapitan.
Apasara ijay ferry boat nga igam na ti paglugluganan ni Devora. Ti biyahe apang malo. Mabalin ko mati sumrak ijay, no agrana kami ijay pantalan. Damagak iti kapitan, no anya nga oras da makadanon iti pantalan. Sa bagay, agagayam kayo matkit di amin akakapitan ti ferry boat. May salaeng atawan, malpaskan iti kinapulis nga alalaem, anak ko. Unanang, may santo a pulis to'y anak yo. Ket, awan ka diti planom a pumanaw iti daytoy nalaka a malayos nga isla? Amin ang makaturpos. Pumanaw da ditoy, tada trabaho da. Dagiti lang mabatbati, kat dagiti mangalap, ngawan pagtrabahuan da. Wen nga rod, kakaasi ti agyan ditoy. Tano adda bagyo, masapul nga umalis da ija evacuation center. Intun addan trabahok, ikarigatak ti agbalay ija dakal nga isla, nanang. Pumanaw tamat ditoy. Angem agsubliak ditoy, ta ditoyak agumatgatang itiikan nga ilaklako. Umay ka lang gumatang, ngam agawid ka matlaang iti balay tayo, numakabalay tayo ija dakal nga isla. Ay katuwan na sayang met no agtugtugawak laeng. Kabaelak pa'y met ti agtrabaho. Makaginawan tumat lada tao, no makalpaston ti anak ta iti kina-nurse. Sapay ko maalakay. Makatawon pa'y mo ti urayon. Mabiit lang nga urayan ti makatawin. Sapay ko mga rod, taado akanayon ti makalapam. Tapno makaanay nga aramaten na iti pagadalan. Isong haruda ka na yun nga overtime. Tadulat tamat ti makalapak. Pudno unay ti kunam. Makaginawal haang da tao, no makaturpuston di anak ta. Sabay ko matawan ti tubang. Maudin atukad na iti koleyo. Saan ka di aday tati sang kapanunot mo lakay? Tapno di ka matuukan nga agururay. Jack rod maliklikan bakit? Magagara naklauna yan. Ada ka di plano nga agabrod no makaturpos tayo? Saan pa'y aday tati arapaap ko? Awan pa'y aramatek nga agabron. Ay, kasta ka di. Anya ka di kang runaan nga arapaap mo. Arapaap ni tatang, makabalay kami dito'y dakkel nga isla. Asidig iti tiyendaan kan pagadalan. Day tati pagtitinulungan mi. Sa bagay, narigat ijibasit nga isla apagyanan. Tanala ka kano amalayos. Nababa ka no ngamin. Day tati pudno. Ngam kapilitan. Taiso ngamin ti pagkalkalapan da tatang. Ikararag tayo ang makaumay kayo ng agbalay dito eh. Agyaman ak unay kan kagayam. Nagsayat kagayam. Semestral break mi, nanang. Mapanak ija dakal nga isla. Takasarita, ija pagtrabahwak iti part-time. Ag part-time job ka, kabayatan ti panagadal mo? Wala nang. Saan abale? Basit lang mat nga oras ti panagtrabahok. Saan mat amaapektaran ti panagadal ko? Basta saan mo abaybayan ti panagadal mo Tanay, dandani kan agturpos. Wala nang. Saan kayo amadanagan? Dandanin pulis to anak yo. Ay na, maragsa kanak numadanon tunday ta at tiyempo, anak ko. Sige nga rod, nanang. Patuloy akon. Barang makapagtrabaho ak iti part-time. Lumugan ka kadi? Saan ka di nga awan klase yon ta semestral break yo? At da sa bali agagarak, ijay dakal nga isla. Kasta ka di? O sige nga rod. Umuli kalatan iti ferry boat. Agyaman ak. Ngam dituyak pa lang biodek. Adakan ka dayta. Ibagam lang ang noon niya tinapilim akabin. Ta ituludan kalata iti danong mo no kayat mo. Kung ngagpaiso, awan danong ko. Sige, ituludan nak nga ron iti danong. O sige, karga akto ti basit a water jug. Taiyag ko ijay. At damat ng disposable abaso ijay. Agyaman ako unay, miss.
Awan anyaman na, Romy. Apay may tiisam mo ang masabat ko, ha? Umay ayon kanyak tigundaway. Adda di takabin ni Romy. Di mawat iti danom. Adaited ko ken ka. Ilaok mo iti danom. Anya dayta? Apin ni ilaok ko. Tapno di na madlaw nga ilikaw ko ti rota tayo. Ipagnak iti medyo adayo ti ferry boat. Kasta ka di. Sige. Saan nga ta makadlaw? Saan? Tawan ti raman da ito ilaok mo. Pulbos da ita. O sige, yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangalaak iti water jug, kargaak iti danong. Sige. Dandani tayo agrubwat. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Biyag iti isla. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi agturong ije pantalanda Deborah kan ti amana. Nakita ida ni Romy, kat dinardaras nga ron ni Romy ti imunag iti cabin, ti ferry boat. Idi agsarsarita da Ivan kan Deborah iti biodek. Imasidag ni Romy, kat nasuron ni Ivan iti nalimad. Nagtulag mat da Ivan kan Leia, nga da aramiden da, kontra kan ni Romy. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Bihag iti isla. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sana makadlaw day jay. Tawan raman day ito ilaok mo. Pulbos day ito eh. Yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangalaak iti water jug, kargaak iti danong. Ika nga raw din. Dandani tayo nagrubwat. Masigurado nga agbaligi ta iti gandat ta nga aramidan. Rumbang lang. Ala, aggunay kan. Isagana mon ti danom nga ipainom mo iti biktimata. Saan mo mat nga awagan iti biktima ni Romy, ah? Anya nga rod ngay. Alangan met a suspect. Nay, adu matilakom ita nga ikan. Naranaan da Pedro ti panganti ikan ijay taaw. Ay, medyo mabayaganak siguro itakaglako. No awan ti manggulpi iti lako. Ay na, naswertyan nyo mat nga rod ita Day tangarod mo ti imbagak kanila kay. No daddo mga men, basit ti makalapan na. Talaga akasta ti mangalap. Numaminsan swerte. Numaminsan met malas. Huwag nga rod taltalag pa'y dagiti da trabaho na itidakkel nga isla. Uray sanda makigasang-gasa, addan pagsamakadanda. Bareng no makabalay tayon tumot ije dakkel nga isla. Ay sapay lako mga rod. No panawon ti panagbabagyo, awanan ti pagsapulan iti basit nga isla, tadadakkel dagiti daluyon. Wen, ay, nagrigat nga agpayso ti sasaadan tayo iti basit nga isla. Anya ka di intad mo nga inlaok ko iti inuman ni Romy. Pampaturog day jay. Ipantakit di jay sa bali nga isla. Taibulos ta ijay akas lataraken. Ngam sana kasta titulagan ta. Idi napanak ijay kabin kat nakaturog. Diyak mat mariing. Mabayag sa makariing day jay. Ay sinalbag ka.
Kunak no pagpasaran tatingtad mo nga agas. Saan mo tapampaturong? Ay, jaske. Di mo mat ngamin dinamag no anya jentad ko. Inlaw ok mo matlatan. Ay, jaske kakit di. Kat pangipanam iti ferry boat. Ay, saan mo nga ilikaw? Siyak ti nakaigamit ti control na ito a ferryboat. Awan mabalin mo? Anya ito ti planom? Kat nakaturog mat ni Romy. Nalakalaang. Mapanlaang met bumisitay ti sabali nga isla. Ay, saan ang mabalin? Isublim ti ferry boat. Apay ay adi ka makaid na. Ada ka di parikot mo. Ay, Jackman amo. Ang kalat anak ti bayo ak. Kahit nalagip ko ti anak ko. Saan ka di nga da basit nga isla? Ada na panan na. Napan nakinita di pag part-time joban na kabayatan ti panagadal na. Sa dino ka no? Ijay dakkel nga isla. Ay, nakadanon nga tan iti ibagbaga na apapanan na. Ay, apay nga yakas to iti marikrik na. Pagkalma amlaan tarik nam. Saan ka nga agdandanan ta makapadakas? Mas daawak nga rod. Taitala ang amapasamak ti kastoy. Anya, DJ. Inakman kita ang tidaduma apas at ti ferry boat. Anya tinapasamak? Diyan ka mo. At dadakkel abato ang nadalanan tayo. Nadung partisikigan ti ferryboat. Kasla at dadanong nga umunag iti ferry boat. Inta kita anuan niya ti maramidan ta. Bareng matapalan tayo pa iti abot apag na ang tidanom nga umunag. Adun ti umununag adanong. Dakkel ti abot. Ay, umawag ak iti rescue. Saan ka pa nga umawag? Iwaras na pa iti life jacket kan salbabida. Apay pumadyak umawag. Kat delikado tayon. Maamuan sa bali arota tinagnaan tayo. Saan ka di nga imbagak namin? Asaan mo apatuluyan ti magna iti sabali arota? Naibangga tayo laki nga ron iti dakkel abato. Darasam kiti. Ako na ikan. Nagkalma ka din tirik nam. Agkaba-kaba, kajak maawatan. Uminom ka iti ado-adanom. Makatulong kan kada ita, tapno makaginawa ka. Iminumak itayon. Ang kaskas di mo't akas to'y lata tiriknak. Mala, agtugaw ka lata dita. Agrelax ka. Saan ka agpanunot iti makapadakas kan ka? Sigod kat no amo na nga dak dito'y tiyendaan. Umay nagtulungan dito'y. Saan ka di ako nam nga adda sa bali agagara na dito'y dakkel nga isla? Iso siguro asaan anak ka umay. Ngumato tayo amin iti view deck. No sana may remedyo. Kapilitan nga aglugan tayo iti salbabida. Kat agkamang tayo iti isla. Adda isla iti asidag. Daro sa inyo. Agkamang tayo ijay. Tulungan na. Baduan tayo iti life jacket ni Romy. Nakaturog pa lang. Pay amditan. Ngumato kakit din. No di nagtulungan. Ibagak iti investigador. No adda ag imbestiga iti narabda. Oh, sige, darasam nga ron. Badwantan iti life jacket. Wen, darasam! Aglangoy tayon nga agturong itis na. Alaan nyo dagiti salbabida yo. Tapno adda katulungan nyo no mabannog kayo. Kasano itan ni Romy nga imparabaw mo iti salbabida? Ibarsak ta ka din iti tao? Anya nga ibarsak. No makadanon ti danong dito'y ayan tayo. Iduron kon nga umadayo. Umay to siguron ti bapor nga inawagak a rescue. Dinyawag mo ka din. Una, sakbay ang maibabad iti danong iti takaw ti cellphone ko. Inyawag kon. Ganda ni siguron ti bapor amang rescue kada tayo. Sigurado ang makaswanak. Tasabali tinagnak. Sinalbag kiti. Imbagak namin asaanon na nakaturog ni Romy. Kasano ang maaramid ko ti plano kat nakaturog. Anyaya nga min ti plano. Ha? Di ka naagdamag. Tani, umayon ti danong. Oh, makita mo ka dito masidag. Bapur day jay. Adan rescue. Ada kayo matanana? Nakalako kayo ka din? Wen anak, ada dyan ang gulpi iti lako. Ilako na kano iti kabangibang adiso. Mayat ang arod nanang. Saan kayo anabannog?
Wan anak, masyanak ka ni Lisa. Agdanda nagunay. Saan ka di pa yan nakalako na? Nakalakon. Ngam madanagan, ta saan ang nagpakita ni Romy kan kwa na iji tiyendaan. Napan kanumot, iji dakkel nga isla. Anya? Apay anapan ka no ijay nanang. Awan mo't klase. Adda ka no napan nakinita a pagtrabahuan na, kabayatan nga agadal. Saan nga taan napan ijay dagusda? Ay day tatijak mo anak ko. Ngam agdanda nagunay ni Lisa. Agkaba-kaba ka no. Lumnadan ti feribot. Languyan. Iduron kun ti salbabida ang nagyanan ni Romy. Nakagalod mo. Saan ang matinag? Adadak ka lapati. Ang turong iti ayan ni Ivan. Ay, delikado da ito yan. Partakak ti aglangoy nga umadayo. Agriing ka mo tin Romy. Tapno makalangoy ka. Marigata na ka mangilang-langoy kan ka. Palyawak man ni Ivan. Tsak mo tin makita. Ay, umayan ti dakkel daluyon. Ay, tsak mo tin makita da Romy kan Ivan. Ayan nga tan ni Romy. Pinagsina na kami ti daluyon. Ay, balasan ko. Imbag ta nakita ka dito pantalahan. Apay ka di nana? Limnad ka no ti may sa ferry boat, edi kalman. Amangan no adda ijay ni Romy. Anya? Agpaiso ka di day tanana? Awan ka di pay ni Romy? Awan pa'y nga rod, balasan ko. Iso ang madanagan aklaunay. Mapanak man ija opisina ti ferry boat ijay pier. Damagag iti manifesto. Aliman nga rod, balasan ko. Madanagan akunay. Alang nga rod nana, agkalma kayo. Tay nakdamagan di ta opisina da. Adda ka man dito'y pantalan. Adda may musabtan? Aguri ka, apay akas lang matartaranta ka. Karaman ni Romy a pasahero idilim na da ferry boat. Anya? Ni, adda yung mo tinakapasamakan tilimnad. Saan adito'y? Dahito di imbestigaran da. Apay kanu anapan ti ferry boat ijay. Asidag iti sabali nga isla ijayan. Apay nga iti tinagluganan ni Romy. Dahita nga ron ti pagsidsidaawan mi iti ina ni Romy. Kasano nga rod itadaytan? Urayan tayo ti update ti nag-rescue. Barang adda ijay. Inawagan da ka din no paumayan tinag-rescue? Saan pa'y? Tada ka no pa'y missing. Agwanawan da pa'y kano iti vicinity tilim na da ferry boat. Sapay napigsa ka no ti dallo yun ijay abanda. Apay akas ta ti rupa manag. Anya ti parikot. Lim na tinagluganan ni Romy a ferry boat, tatang. Kat, anya ti napasama kini Romy. Maamuan no sumangpat tinag-rescue. Oh, kasano ana amom dayta? Nagkita kami kanina na Lisa ija pantalan. Napan mi dinama agnumay sa ni Romy a pasahero iti limned. Kat kumpirmado amay sa ni Romy a pasahero, tatang. Apay nga taalimnad ti ferryboat. Awan mo't bagyo. Dayta kano ti imbestigaranda. Adayo kano ti limnadan ti ferry boat. Taas si iti samali nga isla. Sabali nga isla kunan. Apay anapan ni Romy iti sabali nga isla. Mas daaw da nga ron. Ta sabali kano arota tinagnaan ti ferry boat, tatang. Nadadael nga ta ti ferryboat. Isu anapan ni Jay. Anya nga ta ti talaga anapasamak. Apay nga daak dito igit ti baybay. Adda life jacket ko. Anya tinapasamag. Adda makita iti medyo adayo. Nakaida lalaki. Kat adda mo't life jacket na. Ay, asit gak. Agda magak. No apay nga adda kami dito igit ti baybay.
Timot kapitan ti ferryboat dito eh. Putod ti may saasakan. Agdardara. Tulungak. Ikarigatak nga ipan iti sirop ti kayo. Napudot dito'y kadaratan. Masapul ang ma-first aid ti saka na. Masapul ang ma-first aid ti saka na. Tama nga numadasan iti dara. Mangbiro ka kadag iti mabaling ko nga iyagas. Mangbiro ka iti bulong ang mabaling nga iyagas. Ayan ko. Jack amusar. Nakita ka ije kadaratan. Isunganyag ka dito'y linong. Anya ka diti napasamak. Apay nga data dito'y. Apay nga awan ti may saasakam. Nautunay ti saka ka. Aguray kayo dito'y sar. At daamok abulong ang makaagas. Mangsapulak. Tapno maagasan ti sakam. Dara sa marod. Sige sar. Urayin nak dito'y. Anya pa'y nagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Bergie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaturong ni Romy gapu iti inlaok ni Leia, iti ininom na adanom. Impagnamot ni Ivan ti ferryboat iti sabali arota, kat nakadungpar da ito iti dakkel abato, kat naabutan ti sikigan ti ferryboat. Inkarigatan nga ruddag iti nakalugan, tinaglangoy, amapan iti sabali nga isla, iti dimakkal ti daluyon. Nagsisina da Leia, Ivan, kan Romy, kat dita, naisadsad da Ivan kan Romy, iti igid ti baybay. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pinisang ko ti kamisetak, kat isutin rapat ko di tasakam. Awan ti badomon. Dapat patag ti panang espal ko kan ka, ngam ti pagsukataka. Agyaman na ka. Awan ang yaman na. Sige tainak ang birok iti makaagas aruot. Tapno iagas ta di tasakam. Sige. Dayta tao ti makakapo. No apay alimned ti ferryboat. Anya nga tati aramidak kan kwa na. Nga magkakapsutak. Imbaglangan ta tinulungan nak. Inyagnak dito'y linong. Naututo talaga ti saka ka. Kinagat naktumit day jay apating. Awan na talaga ni Romy. Missing. Dida na sa pulan ijelim na dan ti ferryboat. Makipagladingit akan ka. Ngam kunam nagkamang iti isla dagiti daduma. Saan ka di akaraman ka dagi jay? Awan ka no gayam. Kuna ti agnagan iti Leia. Nga dua ka no ti mapukpukaw. Ni Romy kan ti kapitan ti ferryboat. Awan ka di nakakita kadakwada adwa? Kuna ka no ni Leia iti investigador. Aga asidagda ka no nga aglalangoy kada Romy kan ti kapitan. Matlagayam. Apay anila ang Leia ti adda. Imbaga na kadag iti investigador. Anakita na nga daim masidag adakkel apating iti kapitan. Pating! Ay, Diyos ko! Amangan nga rod no. Ay na, yadadayong apo. Dayta nga rod ti jak matuod a panunutan. Adda na alak abulong. Pitpitak. Taitapal ta dita sakam. Tapno saan nga agsayasay ti dara. Saan nga tangad adda maka-infection dayta abulong? Saan? Tanapadpadasa kung daytoy abulong. No adda sugat ko.
Pitpitan ng etapal. Agsadungan ti panagdara na. Sigurado lang. Ang mga no imbis ang magasanak. May infeksyonak pa eh. Saan? Ay mong gayam. Pinadas ko tinagsawar. Tabarang adda makitak a tao. Ngam awan makitak. Awan sakat agnanad dito nga isla. Adayo nga min dito eh. Kasanon ti panagbiag ta dito eh. Awan pa'y umay abar ko dito'y abanda. Adda nakitak apun ti saba. Kanda duma pa'y aprutas. Nga adu ti bunga na. Ngamsan ko nga amo. Lumabalin amakan. Nukanan ka no ti bilit. Wano bakas. Mabalin amakan. Adda nga rin nakitak an naluum asaba. Ngam na nga to. Adda bakas kan bilit amang mangan. Sapay mabisina kon. Sige. Dito'y kapailaang. Tainak mangala iti kananta. Imbag tada ka diti pantalan, basang. Insardang da ka din ti agbirok kadagiti duha a mapukpukaw. Kinid daw ko nga dapay ko mamapan mangkita, nana. Kuna nga min dagiti nakadanon iti isla, nga awan ka no tinakita da kada Romy ken ti kapitan. Kaya't ka di asawan da ita. Adya akon makita ti anak ko. Diyak maawat, nana. Sapay ko tanay sad-sad da iti sabali nga isla. Ang adayon ti sabali nga isla, balasang ko. Di tayo lamo, nana. Ang mga nunayanod ida tinapigsada luyon. Sapay ko maabalasang ko. Ngam iti kastoy akabayagnan. Si bibiyag na pa'y nga ta. Nag-request ka ano mabalin. Adapay ko mamapanagwanawan iti daddo mga isla, nana. Masya nakadali sa ken Deborah. Di da makatalinaga po iti kaawan ni Romy. No apay nga min anapan ka no ti ferry boat ijay ah. Adayumat ijay. Adupay ti dadakkel abato iti dayja banda. Day tanganod ka no ti imbestigaranda. Ni Matleya ti pagdamdamaganda. Gamdanda ni saan kanumot ang makasungbat. At damang ibagbaga, ang maikulkulang kanu gapo iti napasamak. Natroma siguro mo't Agasam ngay. Tanakita na kano di dakkel apating nga imbasidag iti ayan ti kapitan ti ferry boat. Imbag no saan nga inalunon ti pating ti kapitan. Ay, daytan ti jakam mo. Amangan no dayjay pa'y ti makagapo. No apay ang maikulkulang dayjay aleya. Saan kada si katimay sa akro iti ferry boat alimnad? Adda ka di mat kabagyam a survivor? Missing ngamin ti kaayan-ayat ti gayam ko. Kasta ka di. Kasi mati inana akanayon nga agsangsangit. Agmaymay sa ti inana. Idi awanan ni Romy. Awan ka di kabsat ni Romy? Awan. Isungain ka gumaan ti inana apagadalan. Tapno makalungaw damot ko maitirigan. Ay, apay ka di anapan kayo iti dayji abanda. Ay, diyak ka mo. Nadadaol kat nga ro ti masakbayan da Romy. Kanti inana. At tuwing ti agduduma prutas. At dan ka nanta. Anya dagita prutas. Diyak ka mo, noon niya tinaganda. Balang siguro a prutas. Tay jay bakir ti isla tinangalaak. Awan ka di nakitam di ta abalay ang mabalinta pagkamangan. Awan nga rod. Mamakak paikit di. Taulag mo tinakitak. Anya, ang mga nutok kawan datamat dagiti ulag. Anusan ta dito'y sirok ti kayo. May mayat dito'y tanalayang. Narigat, dumasidag tayo dyan kasamakan. Nagrigat ente agyan dito'y kanag. Sapay la kuma. Tada maisarong a rescuer dito'y ayanta. Saan ka kumakanayon, analiday anak ko? Ituloy mo lahat ti mangisagana itinasaya at amasakbayam. Nagsakripisyo ak. Adikam agkita ki ni Romy. Tapno matunoy ko ti arapaap tayo. Ita, nagpukaw mat, nana. Saan mo asayangan day ta pa nagsakripisyo? Ituloy mo tinarugyam. Oray ka sa no ti iliw ko ka ni Romy.
Saan ko latalipatan ti arapaap tayo? Ti makaturpos, tapno makabalay tayo, dakkel nga isla. Saan ka amaawanan itinamnama? Aginggat saan amasarakan ti bangkay ni Romy? Ibilang tayo palaang asibibiyag. Wenanang, saan pa'y anatay ni Romy? Gaputa awan pa'y nasarakan da abangkay na. Umisam kamot agay yun. Kanayon la, Biyernes Santo day tarupam. Jak makaisam, aging ga jak makita ni Romy. Ang mga numaapiktaran ti panagadal mo. Ikarigatang asan ang madadaal ti panagadal ko. Rumbang laang. Saan mo nga ipalubos a bumaba dagiti gradom? Dantani ka nagturpos. Kanayo na kamapan iji opisina ti pantalan. Agpatulong hak. Barang mapandapay kitaan iti daddo mga isla. Amangan no nakadanon da Romy ijay. Saan mo't ati panangupay? Ngam itikas di akabayag. Si bibiyag na tapay. Saan mo nabaliksan? Gayam. Masaktan laang tirik na. Sukatan ta ti tinaltal a bulong, ana itapal di tasakam. Manipod tapalam. Nagsardengan ti panagsayasay ti dara. Kasano nga amom amakaagas dagi jay arwot. Da kami nga agnana di jay isla. Kasta ti araramiden mi. Awan unay ti mapmapan iti doktor. Makaagas aruot ti usaran mi. Kasano nga amuyo dagi ti makaagas arwot. Adda kano edi may sa arbalis. Anay sarong iti basit nga isla. Insuro na dagita. Tamayat kano ti ruot ang makaagas. Agyaman na ka. Talinak binaybayan dito isla. Saan ko ang mairusok abaybay antipada ka tao? Oray kasano kadakas? Dakasak ka di. Awan imbaga kakasta. Ayun gayam. Anya ngamin tinapasamak. Apay nga data ditoy. Mas daawak. Awan apulos malagip ko. Imbag ta nagkita ta. Si kakano ti may sa akru itilim na da ferry boat. Sika ni Devora, saan ka di? Amom tinagan ko. Kasano nga mo? Nangag ko ti inyawag kan kadagiti kakadwam. Anya ka di ti maipay ko kan ka. Kayat ko amaamuan. No apay nga iti adayo ti limnadan ti ferry boat. Ha? Ay, diya mo. May sa akla ang akro. Si kakano ti kadwa da Romy ka ni Kapitan. Nagigidan kami ang naglangoy idilim na ti ferry boat. Idi addadakkel adaluyon, nagsisina kami. Nakapan ka iti isla ang nagkamangan dagiti dadduma. Ngam apay nga awanda. Pudno ka di nga day masidag apating ka ni Kapitan. Nakita nga imasidag. Ngam husto nga dadakkel adaluyon. Diyan ko nakita no napanandag iti dua. Anya ti malagip mo ang naudi nga inaramid mo. Wenno ayan mo iti. Sakbay ang napasamak da ito'y. Nakaidak iti kabin. Idi makapuutak. Mas daawak. Tadak iti kadaratan. Kan adda life jacket ko. Nakita ka nga ron iti medyo adayo. Aputad ti sakam. Milagro ti napasamak. At dapating anang kagat iti sakak. Tidakkel adaluyon tinangyanod kanyak. Kunak numataya kon. Ngamti sa ludsud. Kasano nga adda life jacket ko? Apay nga awan malagip ko. Nakaturog ka. Idi na idong party ferryboat iti dakkel abato. Naabutan ti sikigan ti ferryboat. Kat imunag ti danam. Sakbay alimnad. Imparabaw da ka iti salbabida. Inggalot da ka. Tapno saan ka matinag. Imposible da ito'y. Apay adyak na kariing. Nang runa, idiimpabado yung kanyak ti life jacket. Balasang ko, anya ka di ti imbaga ti nakasawom iti opisina iti pantalan.
Padasan da kano ti mapan iti daddo mga isla, nana. Barang na isarong da ijay. Wen tasaan mo't amay may sa ti isla ijay abanda. Nagiin na si dagmet dagiti isla ijay. Babasit kan dadakkel. Ang awan ti agnanaed ka dagijay nga isla. Day tatimbagada, nana. Iso nga adda kano ibaon da ijay. Iti na ito'y akabayag ti panagpukaw da. Kasanuda nga ta. Adda na kay baga nga ado kano ti balang aprutas kadagiti isla, nana. Adda mapan agwanawan a helikopter kadagiti isla. Agyaman na, iti kanayon mo nga ipapan ije opisina ti pantalan ti ferry boat. Balasang ko. Masapul nga ramidak day ta, nana. Jak makaid na. Aging ga jak makita ni Romy. Puraw day ta napisang akamisletan. Usubon. Apay nga usubak. Naangin dito igit ti baybay, iti sakaanan ti bantay. Mangala ka iti atiddo ka kayo. Italim ti t-shirt mo iti murdong na. Samo itugkal iti kadaratan. Apay nga aramidak day ta. Tapno amo ti eroplano nga aglabas nga adda tao ditoy. Maawata kung ti kayat mo ang mapasamak. Agpaarayat ta, no adda aglabas iti tangatang. Alan, agunay kan. Di ka matulungan. Tadyak mo't makapagna. Anya ti ko na ti kinasaritam. Balasang ko. Adda helikopter ang mapan agwanawan, nana. Kadwak akanayon dito'y ti ina ti kapitan. Kanayon kami nga agrana dito'y. Iso nga, aramidan na amin akabailan da amang sapul kadagiti missing. Nuawan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan tayo ni Romy. Ngamawahan ti mabalinanta, anak ko. Saan ka di apagrebengan ta nga ipamisaan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inagasan ni Romy tinaputad asaka ni Ivan. Babaan kadagiti makaagas a bulbulong, kan ruot. Nagdamag mat ni Romy ken ni Ivan. Nuapay, anay sadsadda iti dayjay nga isla. Imbagamat ni Ivan tinapasamak. Ngam di na imbaga, ti plano da ken ni Leia kontra ken ni Romy. Kabayatan na, saan ang nagsarday da Devora ken Lisa. Anapan iti opisina ti ferry boat para iti update ti panagbirok da kada Romy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. No awan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan ta ni Romy. Ngamawan ti mabalinanta, balasang ko. Saan ka di apagrebengan ta nga ipamisaan? Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti ipapan ti helikopter, nana. Tilaeng kaasi ti apo, tinamnamaag, balasang ko. Wen, nana, kanayon ko nga'y karkararag, nga awan ko matidakas anapasamak ka ni Romy, nana.
Day tamo ti karkararag ko akanayon, balasang ko. Kaduam kadi amapan aglako ijay dakkel nga isla ni Lisa, bakit? Ay, nabayag asaan anap-napan. Manipod sapsapulan da ni Romy. Sabay ko mata masarakan dan. Nasa umot ni Deborah, helikopter ka no ti aramaton da nga agwanawan ka dagiti isla. Mabibit nga agpwesto no helikopter. Nubang ka, mabayag. Imbag ka no takadwa ni Deborah ti ina ti kapitan ti ferryboat, akanayon amapan iti opisina ti pantalan. Rumbang asapulen da. Ta empleyado da ti kapitan. Kan pasahero damot ni Romy. Ngam no masapulan da ti kapitan, adda investigasyon ang mapasamak. Una, taapay anapan ijay ti ferryboat. Kat saan mat nga ijay ti ruta da. Dayta nga road ti dakkel asaludsod. Ada ka di update? Iti parang sapol da ka dagiti misi. Maudi a remedyo. Helicopter din na panagwanawan kadagiti isla. No idipay ko mga inaramat da ti helikopter. Isong arod gayam. No saan kami siguro akanayon amapan iti opisina da. Jak amo, no ikanda pa iti importansya. Imbag takanayon mo nga si kasuan. Rumbang ngamin akitaan da amin nga isla. Iti aglawlaw. Naimbag. Tanagpatulong da iti helikopter ti militar. Mauding agpay so day ta remedyo. No di dala ta masarakan. May bilang at talagang awandan. Iti dayjay ngamin akabayag. No iti taaw ti ayanda. Ay, awan at talaga tinamnama. Malaksid no nakapanda iti isla. Malaminak meten. Manditirik-nak. Anya, amangan numang ruging ag-infeksyon ti sugat mo. Awan ngamin ti antibiotic dito isla. Uraya ka dito ipapatay ko dito eh. Gapo iti sugat ko. Mabit lang, dapat-dapan ka. Nunabara ka ako nam. Apay nga rod malamin ka. Mangrugin na bumara ka. Infeksyon ti sugat daytan. Imbag no saan atita no dayta. Kasano akon? Matayak ka din dito eh. Di kagdanag. Tainak mangkita iti makaagas aruot. Tapno bumaba ti pudot mo. Ang awan mat kaldero apang ilambungan iti ruot. Apaglabar mo kuma. Anya ti aramidem. Kapilitan na pitpitan. Titubog na ti isapsapukan ka. Papanam ka de, agdardaras ka mat. Tsak makaid na. Natagtagainap ko nga agpapaarayat ti anak ko. Si bibiyag pa'y nga ta. Iso ang natagtagainap mo, ta iso akanayon ti adda di ta panunot mo. Agkalma ka ngamin, patibkaram ti pakinakam mo. Nagrigatan ti kastoy. Mapukawan na ka din iti kakaisuna nga anak. Anyangay nga rod, no iso ti na ituding ama pasamak, Lisa. Saan lakuman na nagbirbiro kiti trabaho na? Ay, kasjay lakat nga rod tinapagteng na. Awan ti makaam mo, akas jay ti mapasamak. Linapdak lakuman, idi nagpakada. No amu tayo lakumati sumaro na mapasamak. Di amu tayo mo't asakbayan, wanuliklikan ti saan anasaya at apagteng. Nakaturog ti kapitan. Nga magpigpigirgar. Delikado na ito yan. Urayan na ka dito ipapatay na dito na isadsadan mi nga isla. Pakawanan nak. Jaking gagara. Pakawanan nak. Agsasaw ang nakaturog. Ringag. Kapitan! Kapitan! Agring ka! Oh, atoy. Uminom kayo iti tubog tinyog. Mayat dayta apang pababa iti pudot. Nangalami tinyog. Uminom kayo kit din. Tapno bumaba ti pudot yo.
Nagyaman na. Nangalam ka di tinyog. Iti pa nagbirbiro ko iti makaagas abulong a pangagas ko kan ka. Nakakita ang iti poong tinyog. Dayjay, ingkarigatak nga inuli. Natayak siguro dito eh. Naawan ka kadwak. Pakawanan na ka. Ne, pakawanan. Anya ti basol mo, kapitan. Sika tinaudi akadwa ti anak ko. Pangaasim ta ibagam kanyak ti husto anapasamak. Apay asaan nyo akadwa ti anak ko itinagkamangan nyo nga isla. Kunana, idi may tidakkel na daluyon. Nagsisina kami kada Kapitan Ivan. Mas daawak ngamin. Nalaingmat nga aglangoy ni Rome. Hanggang apay asaan anakadanon iti isla anagkamangan nyo. Ha? Kung amin nana, nakaturog. Anya, nakaturog. Anya ka diti sasawamon balasang ko. Ha? Anya ka din tinaibagak. Napasensya kayo nana. Saanin nga agsusurot ti bagbagak. Nang runa ta under investigation na. Anya nga tanti na pasamak iti anak ko. Sapay na kuma, tamasarakan dapay asibibiyag. Apay may kulkulang ka itinagtugawan. Si kamanan. Pingada kamanan dito eh. Pagdamagan na kadimanan. Nagado kayong agdamdamag. Kapilitan asika ti pagdamagan da. Tanay bagam asika ti kadwa dagiti dua amising. Sakbay ang nagpukaw da. No di na magda kumaiti na minsan. Huston. San mat adakas no pagdamagan da ka no awan basol mo? Pabalod da ka di. No maduktalan nga dabasol ko. Apay akas la guilty ka. Ada ka di rumbang amaamuan? Kanayon ngamin nga dagdamag kanya. Saan ka maan ano? Nula katawan basol mo. Ngam no adda pa kay naigam iti pasamak. Isu, agdanag ka. Naggapo ka man ni opisina ti ferry boat ti pantalan? Wen tatang. Ngam nadlaw ko akas la guilty di agnagan iti Leia. Kasla da ilimlimad na. Ne, anya kumangay ti ilimlimad na. Day tati kayat ko adoktalan. Amang ano adamat kit di pa kay naigan na itinapasamak. Kasano kumamadoktalam dayta? May isa ka lang nga babae. Saan yo alalaangan ti babae, tatang? Maaramid mat ti babae, ti maaramid ti lalaki. Imbahag ta nagsabat ta dito idalan, balasang ko. Ada ka di ibagayo, nana? Masurunak iti imbaga dayjay Aleya. Anakaturog kano ni Romy di nagsisinad ha ijay tao. Kasano ko maanakaturog? Katlimnad nga ron ti ferry boat. Jakman ammo iti dayjay Aleya. Nalaingmat nga aglangoy di anak ko. Ay, saan nga agsusurot ti ibagbaga ni Leia? Kastamat tinadlaw ko, nana. Kasla guilty. Tano sumungsungbat, kat defensive ti panagsungsungbat na. Iso asaan da apalubusan nga umadayo ni Leia. Ado pa'y ngamin kano ti kayat da maamuan kan ko, ana. Maipapan iti ilalanad ti ferry boat. Ijay pantalan ti pagtrab-trabahuan na. Tawan kat nga rodya ferry boat a pagtrab-trabahuan na kas crew. Kasta ka di. Isugayam akanayon nga adda ijay, numapanak ijay pantalan. Masapol ko ti danam. Makaginawa no makainom akitiado. Mabit lang nga rod. Tainak manan umuli itinyoga. Tapno bumabati gurigur mo.
Adayo ka di dito iti ayan tinyog. Saan matunay? Gamday talaan. Nasamok ti dalan. Imbaglakit din. Tada nakita maapuon tinyog dito Kat awan mo't kabalbalayan dito Amangan no nagpanawan da ito nga isla. Adayo nga min iti tsindaan kan pagadalan. Nalabit kasta. Taado mo't ti prutas dito Una, oray kas kasano. Agbyag ta, babaan ka dagiti prutas. Kadwaan naksa amangipan ka dagiti ikan iti tiyendaan, lakay. Medyo ado nga min tinakalapam ita. Alangarod. Tadamot inakgatangan iti tsindaan. Nabayagan ajak na panijay. Amangan no nayalis ang ti tiyendaan, adi mo payam mo. Iso nga rod nga umayak met. Kadwaan kang haglako. Kakaiso na ang makabagkatak pa itinadagsen. Ala, inta nga rudon. Tapno maitarimaan ti awit ta iti pakailuganan na. Kastam kadilatan. Ha? Nakabida nga akbot nga agpaysugayam ang naggapoy di banyo. Ay, si kantumot nga binalaklakayan. Mala, yung kakatagpalusin. Way kang subjecta ita. Ada ka di papanam? Mapanak pa iti tiyandaan. Inakitaan ni Nanang. Amangan no kasapulan na titulong. Umayak mo, tadagatangok ijay. Inta nga rodan, tapno makasubli ta adagos. Adapay klase tayo ton madamdama. Sapay no makalagip ni maestro kat kumaro. Sumrek adagos. Uray sumagmamanupay a minutos. Datayumat kit iti mayranod no kasjay. Nalaing ba't nga gisuro? Sa bagay. Ala, inta nga rodan. Nay, ada kayo mo't dito tiyendaan, anak ko. Ipay kayo mo't iti kaklasen. Ay, wan Nanang, nakalako kayo ka din? Intulod ni tatang mo ti sumagmamano anabati, di pwesto ti maisa nga agrit retail iti ikan. Itaman pa'y akadwayo ni tatang. Nakalako kayo adagos no kasta. Dua kami ngamin ang nag-deliver. Iso anapartak kami ang nakalako, anak ko. Nasayat nga rod no kasta Nanang. Kunak no saan kayo pa'y anakalako taw may kayo tulungan. Mayat gayam no kadwak ni tatang mo nga umay aglako, anak ko. Urayak ko man ni tatang. Ngam dandani matanti klase mi na. O sige, mapan kami pa'y. Ala anak ko, agangad kayo ah. Wan Nanang. Sige, panawan da kayo nga rodan. Ni, apayin kapitan. Anya ti mariknam. Malamin ako na Awan mo't nga rod ulas anaposkol dito Sige, tainak mangala itinanggang abulong ti saba. Isun ti pagulas mo. Tapno saan ka unay amalamin. Nagrigatan na yati kastoy. Awan lakat lumabas na helikopteren. Kapitan, mangmangag mo ka di dayjay. Helikopter dayjay. Ingkalaan ti intugkal mo akayo nga dapuraw akamiseta iti murdong na. Iwasawas mo. Tapno makita da ka. O sige, inak nga ron iwasawas ti kamiseta. Sapay na ko ma. Tanda makakita ka da kami dito Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Ti paggibusan, ti seryetay itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Mangmangnud mo ka di dayjay. Helikopter dayjay. Ala, yung kaiwas-iwas ti kayo.
Nga dapuraw kami sita iti mordong na. Tapno makita da ka. O sige, urayin nak dito. Sapay ko mata makita da ka. Pangaasim Diyos ko, tulungan da kami. Sapay ko mata makita da ka. Iwas-iwas ko ti puraw alupot. Pangasyo! Tulong! Tulungan da kami! Delikado ti salon na ti kadwak! Pangasyo! Nag-request na helikopter. Bumaban. Mapanag iti ayan ng kapitan. Kapitan! Bumaban ti helikopter. Oh my God. Sumalabay ka kanyak. Tama panta iti ayan ti helikopter. Makapanak matlahan iti ospital. Kunak namatay ako. Agri-ring ti cellphone di tabag mo, gayam. Jak pa ikat mapuutanan, gapoy ti pampanunutak. Anya ka di ti pampanunutam. Sungbatam kit din, no? Sino man dito umawawag. Agore man nga ron ta, erwar ko itibag ko ti cellphone ko. Saan mo ta naka-register kanyak ti number? Sungbatak man lang. Hello? Sino da ka di? Dandagi ti missing, sir. Mabalin ka diya kasaritak ni Romy. Sige, sir. Pakitad man nga rod kan kuha na ti cellphone, please. Anya ka no, adadan? Wan ka no. Itadan ti cellphone ka ni Romy, takasaritak. Apa yan? Naputad matan. Awanan. Darasam, sikat ti mangawag iti contact number nga imawag. Sikat ti agkol ba? Hello? Hello? Hello, sweetheart. Kumusta kan? Kunami lakit din o awan kayon. Saan kami ang makatal na kaninana Lisa nga agsubli-subli dya opisina ti ferry boat ti dya pantalan. Aging gana nga inbound ti helicopter ti militar. Urayin nak dita. Cellphone ti military da ito eh. Nakiusarak lang. Sige, mapanak ijitsundaan no vacant ti classic. Ipadamag ko kada nanang, ta ibagadamat ka ni Nana Lisa. Awan nga min ti signal ijabasit nga isla. Sige, sweetheart. Agyaman ako unay. Awan anyaman na, sweetheart. Bye. Nanang, adda ka nun da Romy. Nasarakan ida ti helicopter. Ay, kasta ka di anak ko. Ay, agyaman tayo iti Diyos. Tadi na ida binaybayahan. Wan nga rod, nanang. Iti maisa nga isla kano tinakaisadsadan da. Naghasap na nga rod Tanagkadwada pa iti may maysa nga isla. Ay, wanan niya. Apay ang nagkadwada nga agpaiso. Saan tayon panunutan no apay? Tinasken, si bibiyagda. Agyaman ako na, Diyos ko. Tadi mo ida binaybayan. Awan ka dit klasim ita, anak ko. Adna, nanang. Imay ko lang impadamag tinapintas adamag. Pakidano niyo ka ni Nana Lisa. Tapno makaginawa mo't iti kadadanag na. Wan anak ko, bayam, taibagakkan kwa na, apaman ang makadano nak ijibasit nga isla. Itaman pa'y nga imay ka dito balay, Andrea. Ay na, saan kan nga agliday, Lisa? Adda ka nun da Romy. Nasarakan ida ti helicopter iti maysa nga isla. Pudno ka di dayta. Ayan ti anak ko. Lumugad da ka nun iti helicopter. Ngam ipandapay ida iti pantalan para iti investigasyon. Mapanak nga ron ijay pantalan. Urayak ijay ti anak ko. Dito'y kan nga aguray. Ang mga noado pa iti damagan da kadakwada. Ay na, agyaman akunay iti indanon mo, anasaya at adamag. Awan anyaman na. Sige nga ron, tainakmatan iti balay. Dito'y nga mintiim mo na nga imayak. Agyaman akunay iti Diyos. Di na binaybayan ti anak ko. Kunaklakit din, no adadakas anapasamak kan kuana. Nagapuan ba kahit sa bali matinagnaam? Naggapuak iti balay da Lisa.
napan ko impadamag di may imbaga ni Deborah, nasarakan dan ni Romy. Anya, ulitan man timbagam. Nasarakan da ni Romy? Wen, ngam lumugan da pa'y kano iti helikopter ti military. Agdiretso da iti pantalan para iti maaramid nga investigasyon. Ne, ti amok katawanan ni Romy. Saan ko lang nga imbagbaga da iti anak ta, tamangan no agladingit. Ay, oray syakmot day tamot ti adda iti panunot ko. Ay, uray anya ti mapaspasamak. No saan nga ipalubos ti apo nga addadakas a mapasamak. Makalasat ka. Agpaisot ako namlakay. Asino nga iti mangipagarop nga agbyag da, iti kasjay kabayag asan nga amuno sa dino ti ayanda. Agmanuak nanang. Ay na, anak ko. Agyaman ako unay iti Diyos, tadi na kami naibayan. Nakaisadsadham, anak ko. Iti may nga isla, nanang. Inasikasok ti kapitan ti ferry boat. Naputod ti saka na. Gaputa sinakmal ti pating. Anya, kahit ayan na ita. Indiretso may di ospital, nanang. Ngam ti pagsidda awak. Adda nakita nga inkabil ti pulis iti medyo asidag iti Katrina. Anya nga dyan kabil da. Nujak agkamali. I-video kan i-record dati mapaspasamak iti unag ti kwarto na. Kasta ka de. Di da pa'y siguro imbestigaran. Taasi kaswen da pa'y. Imbaga ti maysa kadagiti investigador, nga imposible adi ka nakariing, no gagangay ka no aturog ti napasamak ken ka. Uray siyak. Maburbur siya anak iti napasamak. Imposible ang nakaturugak. Anya ka ditikinan mo, sakbay ang naturog ka. Iminumak lang iti danom nga inted ni Lea. Nadlaw mo ka di, ang nagkikinita dagiti pulis, idi imbagam adanom laeng nga inted ni Lea timpaunag mo. Mas daawak nga rod. Uray siyak. Diyak mat matukod a panunutan. Saan nga ta nga dalaok ti ininom mo adanom? Taapay ang nakaturog ka, adi ka pa'y nakapuot? Laok, kunam. Posible nga taday ta. Apay no nakaturog ka, di ka kadimariing, no kasjay nga igamanda ka? Dayta nga rod mat ti pagsidsid da awak. Saan ko maakas ta tinapasamakan ka? No di mo inggagara nga impag na ti ferry boat iti sabali arota. Jak ni namnama akas di mapasamak. No at sino pa'y ti ginandat ko apukawan. Isu pa'y tinangasakaso kanyak ija isla. Inturong ti apo, amay may nga isla tinakaisadsadan nyo. Dahil tangarot tinapanunot ko. Nakaamirisak. Idi nasikaso nak ni Romy. Idi imbagada kanyak akakaasi ti ina ni Romy. Tagmay may nga anak. Nakonsensya No dita ko man nagplano iti kontraki ni Romy. Saan ko maan na aksidente ti ferryboat? No amukla ko maapang paturog ti intad mo kanyak apulbos. Saan ko nga inlaok iti danom nga ininom na. Ti kayat ko. Kat makaturog lang met. Ngamdak sang gasat. Ta na aksidente ti ferryboat. Saan ko nga mo nga dagam dakkel abato amadong parna. Idi imbagam apang paturog ti intad mo. Imbagak asaan mon apatuloyon nga ilikaw ti ferryboat. Ngam di nakmat ngaming tinumpal. Uy, natarnaw ita ti rupam, taadan di ka ayan-ayat mo. Wan nga rod gayam. Ngam kaasi nga agripaso, ta sumagmamano alawas ti absent na. Imbag ta inikanda iti make-up class na. Amo nga dagiti professor tinapasamak ken kuana. Ada konsiderasyon nga inted da ken kuana. Anya nga ta ti resulta ti investigasyon. Adda nga ta madusa, gapu iti kasi napasamak da. Paimbestigaran ni Romy. No apay asan nakapuot iti kasjay napagteng kadakwada. Rumbang kumaan nakariing, no gagangay lang nakatulog.
Unan niya. Imposible nga min ngagpaiso, ha? San abinaybay anti apo ni Romy, tanasingpet a tao. Agsingsing petak man mat. Tapno dinak mat baybay anti apo. Kumusta kan? Mayat ka din tiriknam, kapitan. Wen Romy, sakbay nga ibagak tipod no napasama ka dagiti investigador. Kayat ko pa iti agkid daw iti pamakawan kan ka. Apay at dumawat ka iti pamakawan, kapitan. Imbaga mananday ta, idi at data iti isla. At dadakas sa plano mi kinilaya. Anya? Inikak iti pampaturog ti danom nga inted na ken ka. Apay nga inaramid mo day jay, kapitan. Kayat ko amatagikwan ni Deborah. Ngem gapo iti dayjay at arigagay ko. Napukaw ko lakit nga rod ti may sasakak. Pakawanan ako ma, Romy. Nukasta. Adda pa naggustom iti kayanayat ko. Ulitak ti akid daw iti pamakawan. Sigurado amadosa ka. No ipudnok ti amin kadag iti polis. Tangay na podno ka nga dumawat iti pamakawan. Sa anak nga agdarom. Tilaangan akin ko iti ferry boat ti mangdusakan ka. Lumagan ti kasom. Tawan mo't natay a pasahero. Pinayaban ka numat dagiti investigador ni Romy. Wentang, may papan iti nadoktalan dagiti investigador. Anya ka di tinadoktalan da? Babaan iti kabil da amang video kan mang record iti saritaan da Ivan kan Lea. Nadoktalan ti naramid dagiti ito ha. Anya ka di tinaramid da? Ingagara ni Kapitan nga inlikaw ti ferry boat. Ngam daksang gasat anakadong par iti dakkel abato. Kunakon ket. Apay ngamin anapanda ijay. Linaukan dagayam ti agas apampaturog ti ininom ni Romy adanom iso anakaturog. Nagdakasan. Imbag taawan tinatay. Idi napasamak ti kasjay. Agdarom ka kadimat, anak ko. Nanang, di mawat iti pamakawan ni kapitan. Mabayag. Kan taktakla iti panagadal ko. Huwan matkit de, anak ko. Tikit di panagadal mo ti into naram, tapno makaturpos kan. Amom nanang, idi adda kami iti isla. Kunak, no saan kami na makaawid. Awan ngamin lumabas a barko. Ay, no saan akanayon amapan ni Deborah nga agdamag. Amangan no didan impasnag tinang sapul kada kayo. Kadwa na ti inamot laeng ti kapitan. Diyak ninamnamat tinapasamak nanang. No saan adimawat iti pamakawan ni Sir Ivan. Amangan no indarum ko. Bye-bye amon, anak ko. Bendisyonan ti apo ti mamakawan. Nakaswan mat kaya man dagiti dua. Gapo iti imbidensya an naala dagiti investigador. Amin nga aramid adakas. Saan ama ilimat? Dandani ka na'y sagmak. Gapo iti dakas nga aramid na. Ikagumaan takid diti makaturpos. Tapno makapantayo iji dakal nga isla. One sweetheart, day tati arapap mi kada tatang. Kastamot kada kami kaninanang. Ti makapan iti dakal nga isla. Nataltalgad tayo ngamin igjay. Ngam iti ayan tayo iti agdama nga isla. Managlaylayos ngamin. Ngam no saan mo ta pa nagbabagyo. Pagbiyagan tayo mat, ta makakalap tayo. Nakaswan ta di na oras. Gapo iti mading inaramid. Isungarad. Sana nasayate agramid iti banag. Apakairubuan ti pada a tao. Agbabawi akngam nalpasan. Oray sak. Nudyak nagpanunot iti kasjay. Saan kumamat anaputid ti sakak. Ngaman niya ngay. Anusan tan ti dusa ta. Tamadi mo ti inaramid ta. Wan nga ron.
Talagang agpaiso tayo kunada. Ama udi, ti babawi. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo italawas, anapauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay basa ti Proverbio 11, versikulo 25. Numa nagparabor ka, romang ay ka, tulungam ti padam a tao, katulungan nakamet. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay na ospital jay apokok manang. Kat, anya itano na ospital? Binaybayan nyo siguro Kwa, umayak ko maumutang iti pagbayad medyo ospital. Kunakon kat. Analin, adda ka di maipautang mo kinantem. Ada kwartak a dito'y. Ngam igatang ko iti baro a cellphone ko. Nangag mo? Awan kwarta me. Bayadak to matlaeng. Analin, nangag mo dya imbaga ni antem. Nangag ko. Ngam jak mabalin nga ipautang daytoy. Mapanak gumatang madamdama iti pantalon ko. Dayjay ti importante. Divina, nakasaritam ka din ni Manang Mau. Ay, awan mo't ka no maipautang da kanyak, manong tanaw. Anya nga awan kat no ka-pay out na. Awan nga rod ka no. Sapay itako mga irwar medyo apo ko medyo ospital. Mano aya ti babayadan niyaw. Ikwa, ada ka di kwartam dita. Igatang ko kumay ti abono di mulak na jay. Ang tangay kasapulan niyaw. Ipabulod ko pa'y laang Ay, agyaman nak manong. Sika ti kaanusan abayaw ko. Nanang, kitaam ani tatang. At damot iyaw awat na kini antim Divina. Kwarta dayjay. Nakitak nga innala na iti wallet na. Unay ka day tanga amamon. Nasingpat nga min unay ni tatang. Isong abuswanda. Sandan abayadan day ta kwarta. Pangalaan nga ni Auntie Divina iti pagbayad na. Sanak adawat-dawatan ti amam. Tadyak kayat nga ikan. Inted naman laangan di urnong na. Naglaka nga min amaas-asi ni tatang. Iso akasta. Nakaluto kayo kadain nga gina. Kitain nyo nga islay sakpay laang iti karnya lutuak. Naimas ni sidaan tayo ita Adobo ko naman. Siyak tigimatang dita. Ay katuwan ata ka-pay out mo gayam. Mano tinted mo kin ni Divina. Ha? Anya? Saan kan nga gindidiam mo, tatang? Nakita mi kaninana nga inyawatam ni Auntie Divina iti kwarta. Saan ka dumawat-dawat kanyak iti kwarta paggatang mo iti abuno kas kadabin itano? Saan ka apulos nga ikan? Anya kay lakid ni Naya. Kaasimot jay tao. Di ka lang masyanan. Diri naman nakalang inikam mo tadagaws. Utang na dayjay. Saan ko nga intay? Dawat dayjay. Apay ti kunam bayadan na kapay. Sanon! Punay ka mo tinbakan. Uri ka lang shower mo tanang ibaga di sanan. Kay talaga mat! Sikatano, kay kayat mulangan aluklokon da ka. Nangalam nga iti kwarta bakit? Inutang ko kani bayaw tanaw.
Ay kunak man no kinimanang mo a Gigi tinagutangam. Ada ka no kwarta, ada ka ni Annalyn. Ngam, igatang da ka no iti cellphone kan pantalon. Ay imbag man nga raw ta pinautangan na kanibayaw mau. Sigod na singpot day di abayaw ko, lakay. Mas nasingsingpot, ngam dagiti mismo akakabagyak. Ala, sukatan tantaw day ta impabulod na kin ka. Ala, umay kan. Tain ta irwar diti ospital di apo ko ta. Wain, bakit? Intan nanang, aldawon ni. Mapanan dyan strip a jeep. Aguray ka kadita agpakada akpay kinitatang mo. Agkapkapin ni tatang ije kusina. Mapanak ije kusina. Darasin nyo nga rod. Uy, lakay, agudong kamin kini Annalyn. Ay, apay gastusin nyo amin kay inutang mo a kwarta. Gumatangak nga rod iti cellphone ko. Paggatang ko kumapay lang day ta iti binay. Ha, apay ngamin nga inted mo kini Divina je kwartam. Si kakit di mo. Kabsat mo, di mo pa'y kaasyan. Adulamin, malatamapan kamin. Ikatangan dakman mo nga raw niti may salang short pant. Ay, saan ka mo larumrumwar? Adda ka mo lang di tabangkag. Saan kan ngagpabaro iti short pan? Da item lang no da pisang na. Oh, anya. Gatangan nyo kadiday ta pantalon, ma'am? Wen, gatangan. Sige nga rod, ma'am. Ingkay bayadanan. Okay. Agyaman akmanan, ma'am. Kat sapay la kuma. Taumay kayon tumanan gumatang ditoy. Nagnginamutan day taginatang mo a pantalon mo. Ribo mo ti presyo na. Nakasilpay kit din ada itoy. Ay, jak maiturad di gumatang iti kastakangin a pantalon. Ninahanang mat. No agsaw, kaslasan agimatang iti baro a cellphone na. Kasapulak ngamin day toy. Nanang, makain-inuma kon. Itay tapay apo managna ditoy mall. Day takot ti bagbagaken ka. May mayat no ijay palingki tinapantanag gatangan. May mayat no ditoy mall ta aircon. Jak maanusan ijay palingki ta nagpudot. Ay, nanang, gumatang kamutan ay iti milk tea. Anya milk tea? Dayjay o. Ha? Nagngina. Duagasot, jay small. Jay large ti kayat ko. Nagngina mo day tama inom. Wala ni nanang, nagkuripot. Alan gumatang kan. Ay awanan at itad ko kinitatang mo. Apay-pay lang amin nga ikang nyo ni tatang ngay. Kat agmulmula matan itinatang. May lako na dayjay at damanin kwartanan. Ay, pasensya kan lakay. Taday to'y laangan tinabati a kwarta. Koinsmet na gitoy. Agyaman ka at adapay nabati. Nagaduma ngamin ti impaghatang ni Annalyn. Kahit nagatang mo nga raw di ibagbagam a cellphone. Wen, nagatang kon. Di mo ayan nakita di cellphone ko. Agsilaw-silaw kun aggilap-gilap. Nakita kita'y naka-charge. Kahit papanamon ngay. Eh, mapan ko'y pisok ay ti alkansak na iti coins nga intit mo. Ha? Adal kan siyam. Da kayo nga men, saan nyo nga amot ti agurnaw? Nala, umuna ako na maturog. Tano lakay, mangantayon. Muna kayon ta, dengdenggek pa na iti nyaws. Dengge mo na ijay unag. Madi nga raw, nakapsaw no ijay unag. Anyaya ti bagbagaday tanyos. Anda ka no sumangbay anaping sa abagyaw. Nangag ko day ta di ta kantina. Isaw ti pag-iistoryaan da. Awang ka di. Anda ka no nga raw. Napigsanto pa iti init na. Nakabarbara. Bagyaw. Fake news data. Fake news ni bagbagam. Mapan ko kitilan saan ti atap ti balay. Ay makamu ka. Mala, maudi ka nga ruda namangan. Nanang, anya ayat yar aramidan ni tatang ijay nga to. Ay, ilan sana jay atap ti balay. Anyamot ni tatangan, nagrong timing nga gilansa. Dayamon tani kagaggagatan na.
Tila ar-aramidon ni tatang. Agkabawsan. Tila malaglagip na. Ay, mangan kakit din. Wen, tada pa panakinton madamdaman. Pumanaw ka. Kunak man nutulungan na kami kin ni tatang mo, ije bangkag. Isuot ko mat ajay baro a pantalon ko. Ada pa panan mi kadagiti barkada. Saan ka dumawdawat iti kwarta kanya ka? Tawan maitad ko. Sa anak a dumawat. Nakarkarumot nga awan kwarta ni tatang mo. Sa anak a dumawat kunak lang aruden. Kanayon samot na rumwar ni Annalyn bakay. Huwag nga rod lakay. O may ngamin aw-awisan dagiti barkada na. Ikamit ti kwarta. Pangalak nga iti kwartak. O may naktupay singsingiran dyan nakautangak. Dayta ka ti ibagbagakin ka. Nagrigat ti agbayad iti utang. Pampanunutak nga rod no sa dino ti pangalaak iti pagbayad ko. Ay kat makamu kamutay na mga pamuspusan. Adon samatan tinaurnong mo ije alkansyam lakay. Nay, saan ko mabalin na lukatan na jay? No napon noon lukatamon. Saan pa yan napunaw? Kagkagudwa pa lang ti kargana. Saan ka nga apuradaw? Kumusta di apo kong nga enroryo ije ospital? Mayatin amanang. Nag-eskwela pa ikit din Kita manlaangan niya. No saan na kayo at tinulungan ni Tano? Jaklamon. Wen nga rod manang. Imbaglakit din tada ni Manong Tano. Di na. Mabalin ka di asingire ko, jay inutang mo kin ni Manong mo. Ay, kwa manang. Awan pa'y mo't pagbayad ko. At damo nga min bayadak nga utang ko. Sige, bayam tamang remedyo ak. Masapol ang makaitad ka, aginggat katapusan da ito abulan. Wen manang. Ne, agarbis matan. Agawid akon tani, agtudon. Ada ka di payong mo. Aglugan akon iti tricycle. Sige, mapanakon. Imbaglakit din at nakapagsagana tayo bakay. Saanan nga tigtad diti balay? Un nga ron, sapay nagpig sa tiangin. Saan na may tayam iti angin jay ataw? Linansaa. Kaasimot dagiti kaaruba tayo asaan ang nakapagsagana. Ningay gayam Annalyn. Ay, addan sa ijay silad na. Inkaman kita ay. Lakay, awan mo't ni Annalyn ijay silad na. Kaya nasawin, saan na nagawin? Ay, diyak mo't nasiputan nun. Muna ngagbagyaw, saan na nagawin? Kanayon kumot nga ibagakan ko anang agawid at agus lukas ta arumwar. Nagtangken nga min ti ulo na. Napanan na ngay nga rood. Sapay kapigsaan ti bagyaw. Ne, adda umawawag dito'y cellphone ko lakay. Sumbata mo na. Mabiit lang. Hello? Uwan, nanang ni Annalyn da ito eh. Anya, na-disgrasya di tricycle na naglukaanan da. Uwan, agyaman na kiti pa ng yawag mo. Apay, sino din na disgrasya akin na sino timawag? Barkada ni Annalyn lakay. Adda kanu ija ospital ni Annalyn. Awan pa'y ikatangan iti agas. Diyan kan siyak in kaalaan. Nangikabilam. Itiayan na itindaan na sapsapatos. In kaalaan na in. Sige, tayo nakalaan. Nagrigat lakid din ayat ti kastoy. Lakay, daytoy ka diti ibagbagam nga alkansyam. Wain, isunay takawayan. Awan mo ti kargana. Kasanong awan? Kulugam man. Awan kargana. Namin anon a kinulog ko. Awan ngagpaisaw. Nenene. Napanan ngayon di itintin nagkwakwarta. Isun samot tinangal-alaan ni Annalyn iti kwarta. Nene. Kas na di makkel ti abot na ti pagitintin nagakiti kwarta.
Sapay inala na amin. Ayun layon ti kastoy. Kasano tayo pa'y itaan? Ne, at da tao lakay. Inaklukatan tiri daw. Kalkalpas ti bagyo. Asino mo nga tadayta? Nagado dita ti mabalindang ayaban amang tarimaan iti atep ti balayda. Si kapay mo ti umay darengrengan. Jay balo akaruba tayo tagpatpatulaw. Awan langatan ti kabagyan na. Mabit lang matalansaak jay atep ti balayda. Agsubliak mutla atagos. Kat kasanon ngay ni Annalyn. Mapantantuan ton madamdama iti ospital. Ne, asino man nga tadaytan? Inaklukatan, ta rumwarak mutlaang. Ay, si Kabad Gayam Divina. Apay manan, umay manan umutang. Umay ko bayadan, di utang ko kanibayaw tano, manang. Ay, agyaman at Divina. Talaga akasapulan miti kwarta ita. Nadamag may ana disgrasya ni Annalyn. Huwag nga rod, mapan kami madamdamakin nila kay iji ospital. Iso ani nayunan men kanila kay ko, day takwarta. Ay katagyaman akmanan ading ko. Kaya't kano akasarita nila kay ko ni bayaw tano. Ay, una, apay aya. Okay, taman. Inikan na ititangdan ka o di ka aruba ta abalaw. Ay kat nasaya at tapno adday gatang ta iti agas ni Annalyn. Aywan gayam, nagsarita kami kani bayaw itay. Wen, takayat nakakano ang makasarita. Anya ti imbaga anaken ka. Di mo kunaan nga utangan na kamo. Ikan nakit di iti binay nga imulak ken abunaw. Ay nagsaya aten no kasta. Oh, kita man bakit tultulungan dakmet ita, dagiti tinultulungak ide. No amom ti tumulong, matulungan kan tumat, inton kanito nga agkasapulan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, intay basa ti Proverbio 26, versikulo 18 kan 19. No alilawom ti padam a tao, samo ko na nga agang angaw kalaeng, arig mo ti agmauyong nga agabal-balay iti makapatay nga armas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mapanak ijay tiyandaan, anak ko. Inakagla ko itinatnatang. Inka ipastor dagiti kalding kan karnero tayo, Apay nga ipastor ko pay lang, nanang. Ikan tayo langan ni titali. Tayo-wayway langan. Saan ako ngagpastor? Saan amabalin nga Itali, takaan anak dagiti kalding kan karnero. Amangan numapulipulan da iti tali, kat mabekkel da. Numat ibulos, agperdi da iti mula. Aduda. Kapilitan nga ron nga agpastor ako na, nanang. Apay ka di adi mo kaya't agpastor. Kasanunwad da umay. Di kun kunadang atapalobo amang darop kadagiti urbon. Adda kanu dakkel nga atapalobo. Agkan kadagiti urbon. Isungarod ang masapol nga ingkabantayan. Tapno adda mangabog no adda umay alobo amang kemeg kadagiti urbon. Lumaban kanumot da iti tao. Ay kat agpaarayat ka, anak ko. Adda umay mang tulong kan ka. Nay, di ka paimot na pan nagpastor.
Jak makapastor ita, tainak makitangdan. Sika ita ti mapanagpastor. Kabutang kutikon kunadang atap alobo, tatang. Sapay san kanong agmay-maysa. Aggapuda kano ijay bakir. Wen kano, ngam ti aramidam. No makitam nga umayin ti lobo, agpukaw kang agpaarayat, tado ti lalaki ijay agtrab-trabaho iti asideg. Umay da katulungan dagi jay. Umay da nga ta. Umay da taam mo daan narungsot da jay alobo. Adda ko mga rud armas ko, tatang. Ubing ka pa'y, tapno maadaan ka iti armas. Agpatulong kalaangan ka dagiti ibagbagak alalaki iti asideg. Mala anak, in ka agpastoren. Dita ka di sa kaanan ti bantay ti pangipasturam kadagita kalding ken karnerom, Barok? Ha? Ay, rabakak man na ito'y habakit. Ay, saan nana? Ije kabakiran. Amangan numaran na am dagiti lobo at dadakkel ijay, Barok. Saan ko akabuteng, nana? Labanak ida. Ay, saan, Barok? Delikado dagijay alobo. Dadakkel dagijay akas laaso ti itsura da. Panaak ida. Kasano ko mga panaam katawan mo't makitak apanam? Di ka di mabuteng? Saan, nana? Basta siya. Awan kabutang ko. Na, naglastog nga ubing day tuyan. Awan mo't nga ron armas na. Dito'y kakadingang pastor. Di ka mabutang. Ado ti atap alubo di tabakir. No aduda. Agpatulong akto kadagiti lalaki di tasidag. Sa bagay, ado kami matkiti ditang agtrab-trabaho. Anya ka di teraramidan nyo dita. Agminminas kami dita si Dag. Ado kami. Agpukaw ka laang, no kasapulam ti tulong mi. Ha? Ay, iwan manong. Agpukawak to, no daw may alobo. Kasta, nasaya at tamum tiyawag mo kanyak. O sige nga Rod, panawan ka pa'y dita, kay nakpagtrabaho. Ulitak, agpukaw ka, no adda agbasak alobo ditoy. Adda kami laang iti asidag. Rabakak man dagiti agminminas. Agpukawak. Ay bagak nga adda lobo uray awan. Kita man lumay da. Agpukawak. Arayatan dak! Tulungan dak! Adamang tiliw iti urbon dagiti kaldeng! Kan karnero! Tulong! Ayun na diti lobo, bitoy! Ha? Awan ba di makita mi? Mangrabraba kaklaang manong. Kunak no saan yung amangag tipukaw ko. Pinadas ko no mangag yung matlaan. Saan mo arumbang nga irabrabak na ita? Ado kami ngay may tapno tulungan da ka. Numrabak mo matlagayam. Pinadas ko lang manong. Sige, agsubli kayo ni iti trabaho yaw. Ay, sinulbag ka nga ubing. Binanog na kami pa yung nagtaray. Sige kakadwa, agsubli tayo. Di mo't gayam bitoy tinagpastor ka dagiti kalding ken karnero. Wala nang, binili ni Densyo nga agpaarayat kadagiti minero iti asideg no adda umay alobo. Ay, kunak, no saan nga iti pagpasturan na. Kasano no awan pagpatulungan na. No adda umatakar alobo. Iso nga ijay tinangibaunan ni Densyo, nanang. Amo na ngamin nga adda si dadaan at tumulong ijay. Parikot dito lugar tayo. Dagitag nanaed iti bakir abalang alobo. Ano pun kumaamin dagiti manganup dagita. Tapno awan agdangran ka dagiti urbon ti dingwen tayo. Ay, wen nga rod Naranggas nga agpaiso dagijay alobo. Padadaan na biyag, ti pagbiag da. Ay, wen nga rod, nanang. Ala, panawan kayo pa'y ditoy. Inakmanan aglako ijay tiyendaan. Ay, yalaan nakman pa'y nga rod iti muskadak. Ay, awanan pag muskadak. Awan ka di madlati may alobo ijay nagpastoram. Awan, tatang. Rinabak ko dagiti agminminas.
Impukaw ko nga dalobo, nga huray awan. Ah, Nagtataray da nga imay iti pagpaspasturak. ay na. Saan mo nga aramidan dayta? Maditi mang rabak kadagiti nataengan. Rabak laang matatang. Ay na, awit da pa iti palakan barita da. Isukan ti aramatan da amang pangor iti lubo. Maditi kasta nga inaramid mo. Ulitek nga ibaga. Maditi mang rabak kadagiti nataengan. Wan tatang, saan kayo nga rodan nga agungat Inton bigat. Ije asidagmad laeng tinagpasturam ti pagpasturam manen. Inakmanen makitangdan. Iso asikapay laeng ti mapan agpastor. Pagka nasabat ka dito'y dalan, manang. Adda ka di ibaga, mading ko. Pilyo ni Bitoy nga anak mo. Apay, adda ka di madi ngay naramid na? Naminduan na kami rinabak. Saan mo't nga rod anasaya at tirabak na. Anya ka di tinrabak na ading? Naminduan nagpaarayat, manang. Kuna na nga da kanu lobo ang nga takar iti pastor na. Idinapan kami. Awan mo't. Imbaga na kit din namang rabrabak kanulaang. Anya, ay sus, naglukon da nga ubing. Mbay ang tabagbaga ak ading ko. Siya kunti dumawat iti dispenser iti inaramid ni anak ko. Masurun pa'y dagiti kakadwa ka lalaki. Ulbud ka nga ubing. Bagbaga ang man ni Bitoy lakay, nabainanak iti imbaga ni Bogs. Apay, anya ti imbaga na. Namindwa kano arinabak ida ni Bitoy. Impukaw na kano nga adda matakar alobo nga uray awan met. Anya? Inulit naman ang tinaramid na. Kat no binagbaga akmet, asaan na arumbang arabakan dagiti nataengan. Inulit na gayam. Day tamot ti imbaga ni Bogs idi nagsabat kami ijay dalan. Nagloko nga ubingan. Nakababain pa'y kadagiti agmin minas. Linoko na ida. Nabainanak nga rod lakay. Agasem tanamindwa nga inaramid na. Ay, kababain at talaga. Sumangpet tulaan. Makita na. Ay na, bagbaga amlaeng. Saan mo akabilan? No di na denggan ti pamagbaga. Masapul aparamanan tadnog nakam. Ni kadimanin Bitoy ti pinagpastor mo, manong. Kapilitan inak ngamin makitangdan. Sayang met titangdan ko. Nagdinamag mo tinaramid na kadagiti agminminas. Pinagungtak nga rod. Saan arumba nga kasyeti naramid na? Nangag ko pagsarsaritaan dagiti lalaki aminero. Di na siguron ulitan ading ko, tabi nagbaga akmeten. Nagkarimat adinan ulitan. Amangan no inton agpaarayat kat didan patyan. Saan mat siguro, ading ko? Ay, noing ka agpastor, apok. Saan ka amang rabak ka dagiti nataengan di jay? Lola, pakaragsakak nga ron timang rabak. Pakaragsakam ka di timang bannog iti padam a tao. Uray kumano saan daan nataengan ngamsi ka. Lola, no awan ka no tirabak, awan matiragsak. Ay, dumngeg kakit de iti patigmaan ken ka. Saan na natangken ti ulam? Ayan nga ron ti balon ko, Lola. Tayo na ko nagpastor. Adakan ka nun, di talamisaan. Adamot tenin kabil ko abalon mo, di tapagbalunan. Inak nga ron din, Lola. Sige, apok. Imbaga ni tatang mo, ano ka no dumakkel, dagiti ipaspastor mo. Mangilako tayo, tagatangem ti kayat mo agatangan. Ha? Kasta ka di, Lola? Sige nga rod. Inakon, tapno dumakkel adagos ti pastor ko. Kat magatang ko ti kayat ko agatangan. Mapana kon, Lola. Sige, agan-anad ka. Ay, maragsakan jay apok. Idi imbagak amagatang na ti kayat na agatangan. Angam, anya nga tamat ti kayat na agatangan. Sika man gaya man ti mapanagpastor. Saan ani tatang mo? Una na.
Numabalin la ko mga ibaon kayo. Tanda kayo ti agpastor. Apay ko mga ibaon ngagpastor iti dingwan niyo. Isu nga ron nga imbagak, ano mabalin la ko ma, nana. Saan mat nga ron ang mabalin? Agpaiso tay kunada nga dapilpilyom nga uming. Rabak lang mat dayjay, nana. Gamsaan anasaya at arabak. Sa anak nga ubing tapno rabaken nak itikasta. Nana, adda ka di mat dingon nyo? Adda baka kenwang. Jay barok met ti mangipas pastor. Tamangan no adda mga takar alobo. Sigurado asi daan dati urbon. Umariwawad dagiti pastor ko. Adda sumungad ang nagdakal alobo. Agpaarayatak. Tulong! Tulungan dak! Tulong! Adda lubo! Tulong! Apay ngay, awan mati umay tumulong kanyak. Sapay ado dagiti lubo. Kagatandan dagiti urbon. Tulong! Tulungan dak! Adda lubo! Si dandan dagiti urbon! Tulong! Ado tinaksay ka dagiti urbon. Kasano pa'y amagatang ko ti kayat ko agatangan. Amangan pa'y noong tanak ni tatang. Agawid ak nga ado tinaksay ka dagiti urbon. Anyangay ti aramidag. Apa yan? Anya tinapasamak? Dara-dara mo't ditoy. Kan agkukurot dagiti pastor mo. Di kayo mat ngamin imay di nagpaarayatak. Ha? Ado ti imay itay alubo. Sindada ti daddo mga urbon. Limaban mo dagiti babag at akalding. Gumintaray latta ti lubo ti anak da. Awanak namin di taas si dagitay. Tada nang ibaunan da kanyak. Naibagada kanyak anang ngagda ka kanong agpukpukaw. Sandan amamatikan ka. Ipagarob da amang rabraba ka. Kasta ka di. Dayta timbagada. Amangan nurabak mula ang ti panagpatulong mo akas idi. Ita, agpay sumot gayam. Adun tinatay kadagiti pastor mo. Awanan ti ila ko me. Kasano pa ang magatang ko ti kayat ko agatangan. Awanan. Kapilitan ayawid mo dagiti nasugatan na pastor mo. Ado kadakwada ti agdardara ti sugat na. Apay nga ito tinasugatan na dingwan. Ayan dagiti anak da nga urbon. Kuha tatang. Ado nga minti may alobo. Sindada dagiti urbon. Limaban dagiti kalding. Ngam intaray dagiti lubo ti anak ti kalding. Apay adi ka nagpaarayat. Ado umot ti minero iti asidaga. Nagpaarayat ak nga rod. Ngam di damat imay. Impagarup da siguro amang rabrabak ka Iso adi da imasidag. Kuha tatang. Di tatimbaga ni Manong Bogs. Makitam ita ti resulta ti aramid mo. Saan ngamin nga umno ti rabak mo? Saan ko ka din amagatang ti kayat ko agatangan? Anya pa'y kumangay ti igatang mo. Kat impasidamatan iti lubo ti pastor mo. Awanan ti maited ko. Naliday ka mat, apok. Anya ti parikot. Diyakon magatang ti kayat ko agatangan, Lola. Awan mat nga minon ti urbon nga ilako. Kat, maamiris mo ka din ti bunga ti maday nga aramid mo. Uwan, Lola. Di da kuntal kandag jay alalaki. Gapu iti panangraba ko kadakwada idi. Kat, ulitem ka di pa'y ti inaramid mo. Saanan, Lola? Agbalbaliw akon. Ngamin, jak magatang ti kayat ko agatangan. Gapu iti aramid ko. Saan kun nga ulitan, Lola? Saanan? Pilyan ti irabak tapno di ka maisagmak. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo.
Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.